Aba bodaboda bahireyo kwetomboitira kwabo babiri bari hakihoro cyo mwaka ekibatebekana sibwo babira isimbira habwa member bwa parliament habwa district ya Kazo wikirifu twese ryo mwijukuru. We obunyakare na kare batatenkuritwe bakaba bagira ekitaramo ekibabere bagira haza bashengera abaniba baba bataka mbwe ntatananye nko kuba nturgo mwaka gwe 2022 tureba ngo twaguhendire turiyo ntaho musya nanye nimba kurusyo mwaka guhire nimba shemsya ahabwo bahanguzi nimba twaro mwaka gwe 2023 ababorekero kwato habwe miringo y'enguuto zabo siskiremu na mnongo rukuruga Kanoni kuzambogo wano ibintu by'ukwano yankambugo bakwetana kebihimba na mnongo nkabasubiye kwamba twari ibintu Kanoni wakaho esabihimba no gitero mwizi ati sente zibazafi z'umuntu abasabazi bakaha umuntu muyaho umusabazi umuyaho atambuze bigere anga kusosentse ko umutwari tushikira harugutoro kantushangire mbere rimbi toro rugudo rwa mbogo ruteganise munonga koko bano barabamo terance broka engine zisiskara naba motoka nacho nico cyumwe amabare bakakwata bartama amabare umwanya gupiteka ukarufata mwito nsabanga bebembezi dani cyumoso abatwahira karukito bamuhesi mutero muranga ni mumwije mutuyamba aharugudo rwito rwa mbogo hato buzubo bahango tufonde enjure kagwa nyingi enguuto zakora kizasiskara konko kusiskara kwazo zikaba zitakozwe ziyenguuto bakazira bambaza haragatata batamuki tabatamaramu hatecho nikizira habwe bembezi nikizira ya administration bitakora ikintu kiri standard hatenjura kuyagwire yakora kiyazeyera hatesha hejemirmo esyari abana tabachikora kitashitasa abire navuga picha kagitwara hari akafu n'umutwaro tiyakizayo kandi nebye ntambara hatibye yongire hato umuntu twakore benjura hiya timbwire ninga kustera ayongera sente hati kiretira bamwe batandika no kurwara bamwe bazana kufera muceno abenshi ahabwe nguutonde umuhezi wa speaker habwe gombara ya Kanoni hebene byatugambire orwe norwa yunura na district abo kubitwe kegombora nanwaho abo kwatyo bembezi abegombora ya Kanoni kandi ryo mugombora yitu ukantera umuranga entebe ya MP abo kubasa kutuyamba na C5 wa Kazo abo kubasa kutuyamba urugutoro nanye narabayo shaheji konka hantine ho kurabo ubwo ko webigere wenka no uremerwe kwambukaho ahabwa ikintu kijiwe mu district ya Kazo enguuto nyingi zikasishwe enjura na munongo mugombora yarwe mukoma hamwe ne ya Kanoni ahabwa TV West and Aidan Bataringaya.